Snurra tjejen, snurra tjejen. Du ska se att damernas kommentarer, de ville att, Harry skulle knäppa skjortan ännu mer, allt möjligt. Det kan... Nej, det kan inte kul. Hei, hei, Anli! Det DJ Harry Glitter. Veldig glad for å være med her på Alternativ Media. Jeg tror nok det var en skikkelig aprilspøk du hadde der, altså. Du tror at dette aprilskjønte, altså? Ja, det virker som det en skikkelig aprilspøk, og vi skal skygge over det hele med litt musikk etter hvert. Hvor ble det forresten av Ronny? Jeg ser ikke han I studio. Jag tror han skäms för att han har spelat så dålig musik. Det tror jag. Yes, babe, det tror jag. Det tror jag. Han känner sig lite dum nu. Tack för det, Anli. Alltså jag börjar känna mig så här ung på nytt när jag... Du ser ju svärt ung ut då. Jag måste se det, det är fredag. Anneli ser ung ut, alla som män ser ung ut. Ja, det är många som menar på att det är trevligt med den musiken vi spelar därför att det här ska ju vara som en 80-tals närradio. Vi ska återskapa den känslan och det tycker jag den låten Harry spelar med Balcony lyckades väldigt bra med. Snurra tjejen, snurra tjejen. Så då, Anneli, du. Jeg vil jo si at flertallet liker den musikken jeg spiller av. Ok. Hva har du gjort? jeg har jo vært litt miss... Altså, det börjar med det der rasta-skiten du körde. Då kände jag bara, nej, det här är inte bra. Alltså. Ja, jag såg lite på start av programmet där och han var inte helt förnöjd med att jag skulle komma in. Han kanske tror du har kastat bort massa pengar där på en avdanka DJ, men vi här är fremdeles. Du är I bra form. Ja, snurra tjejen, snurra tjejen. Hei, hei, hei igjen, Anneli, og gratulerer med et helt fantastisk show. Megabra, du rekviderte mer musikk der altså. Masse gode tilbakemeldinger, jeg har sett på hele showet så langt der, og det virker som det dundre går. Halve Norge ser på, og dette kan bli mitt gjennombrudd. Jeg vil si tusen hjertelig takk for at jeg fikk være med på denne sendingen. Håper virkelig du får overtatt Ronny til å bli med, og la meg få bli med videre på lasset der, altså. Jeg skal gjøre alt jeg kan, jeg lover. Ja, det fantastisk. Hva slags musikk det folk ønsker nå? Det är många kommentarer I kommentarsfältet. Folk gillar Harry Glitter och jag visste det. Alltså Ronny får ta ge sig. Då kände jag att vi måste göra någonting åt det här. Så jag har faktiskt hyrt in en DJ. Ja, vem då? Harry Glitter. Känsla och lite var det disco Frode efterfråga I disco har du det? Ja, jag tar självkritik. Jag tar självkritik där. Det blir mer disco nästa gång, mer tung och skick
skikkelig tidsriktig disco. Det kan vi gjøre. Men akkurat nå så skal vi høre på en låt fra Epidemic Sound. Det Own On Day Outside med Alicia Godwin, Little June. Det altså en fredagskveld. Ta med kona, ta med kjæresten, ta med din kjære ut på gulvet og dans I vei. Snurra tjejen. Flere og flere som kommer ut på dansegolvet her, helt fantastisk ut og se at folk går ut på dansegolvet. Snurra tjejen. Snurra hardere. Jeg ser at dere koser dere ordentlig der på gulvet, på dansegulvet. Dere på Grünerløkka I Oslo nå. Jeg ser dere. Kom igjen. Snurra tjejen. Og hva bedre da? Du ikke så langt vekk fra balkonien der borte, fra balkongen. Så da kjører vi på med... Balcony med Well Wet Moon. Nei, faen. Å, feil. Vi kjører på med Balcony med Well Wet Moon. Der altså. Opp og dans nå, det fredag. Yeah. Der altså, med Velvet Moon, eller var det motsatt? Hvem vet der, og da setter vi over til Anneli. Vær så god, Anneli! Ja, det var trevlig avbrott. Snurra tjejen, der altså, her på Alternativ Media, fredag, der altså. On the outside.
Snurra tjejen, snurra tjejen. Like før Anneli tilbake på plass igjen. Del sendingen, del videre, så ses vi ved neste melodiske nytelse der altså. Kan jeg få lov til å reklamere for min business? Det har gått litt tregt siden 80-tallet, men kan jeg gjøre det? Ja, det Hvis det noen som trenger en ekte DJ til en fest, bryllup eller hva som helst, ta kontakt med... Harry Glitter, Strupehalsveien 68, send brev til 24685 Oslo 3, eller send telefax på 55-63-32-40-18. Snurra tjejen, snurra tjejen.